Kwaḷọk juon bwebwenato in āne in tōrwa ilo ṃōṇōḷḷap. Bwebwenato in ej bwebwenato in būruo leḷḷap. Juon epilo, ak eo juon ejjab pilo. Erro jokwe ilo āne in tōrwa ilo juon wāto etan in Ṃōjjañ. Ej pād ioḷapen āne in tōrwa. Jab kanooj in lōñ armej iien in ilo tōre eo erro jokwe iien in. Im ejjab kanooj in lōñ ni, im bōb, im mā. Ekkā wōt mar, mar bajjek. Ejeja ni im mā im bōb. Juon iien ekanooj in ḷap aer kwōle, ñūtaḷapḷap. Eṃōj leḷḷap rein erro kanooj in jeraṃōl, ejjeḷọk nejierro eṃṃaan ñan aer ta eo erro ke erro jokwe āne in. Ak jet iien leḷḷap eo ejjab pilo, ej bajjek wāween bajjek kappok ta eo emaroñ in lo kijeerro ñan aerro mour. Jet iien ej lem kōṃṃan wūjooj ko rej ba bujañ. Im bōktok im erro bajjek ain bati bajjek im ṃōñā. Wūjooj in enañin āinḷọk wōt wūjooj kaṇe rej eddek wōt ioon bwidej, rejjab eọñlōñḷọk. Ak rejjab kanooj in erak ioon bwidej ak jej eddek wōt aer doulul im eddek. Im men eṇ leen enañin ad wōt piteta eḷap an dik, enañin ded lukkuun wōt addi in peid. Ekwe men eo erro ej bajjek lem kabujañ tok im ain bat im erro jeraaj. Emaroñ rainin juon wōt kōttan aerro ṃōñā. Im eḷap aerro idaak aikuj. Kōrā āindein aerro pād iien in im lukkuun kwōle im jeraṃōl im jerata im būroṃōj bwe ejjeḷọk ri tōprak ak ejjeḷọk nejierro eṃṃaan. Eṃōj, juon eo epilo ej ba, ale iọkwe ke en kar baj wōr juon nejierro eṃṃaan bwe en kar baj eọñōd tok kijerro im tōprak kōjro ke rej baj kōrā ṃōjṇọ im leḷḷap ṇa ioon āne in. Bwe en kar baj eṃṃanḷọk arro mour im aetokḷọk arro mour, ak kiin ke kōjro bwijwoḷāḷọk kiiō, epaak arro jako. Kōrā āindein aetokḷọk ñūtaḷọk im ejjeḷọk bar juon kain ṃōñā erro maroñ in lo. Leḷḷap eo epilo eba, lale tok ke kwōjab baj wōj im kajjokwe likin āne ṇe im lale ta eo kwōmaroñ in lo. Ej petok im eọtik jekaṇe im ej ba ejjab naaj wōr kain ṇe an wain in. Ṃōttan ek rot ṇe reḷḷap rej eọtik im mej ṇa ijekaṇe kwōjab baj kajjioñ. Ekwe ke jekōṇaan in etal in kappok ak āinwōt jeṃōjṇọ ak jemijak bwe jejaje ta ke buḷōn āne in im jekailik. Ak inaaj baj kajjioñ wanlikḷọk. Juon raan ej ruj jet ke jibboñ ak ebaj bōk iep eo an im wanlikḷọk. Wāween etal, etal, etal im ḷak lik, reito reitak, kappok ta emaroñ in loe, kajjokwe ijoko lik im ḷak ṃōj. Ejjeḷọk jabdewōt men emaroñ in loe, elukkuun ṃōk im maro im kebōḷap an baj det. Ebar jepḷaak im wāween im ḷak iuṃwin juon bōb. Jijet im kōḷmānḷọkjeṇ ak deḷọñ wōt im kōllaajdik ke ebwi. Ḷōmṇak bajjek im reito reitak. ta emaroñ in loe. Ejja reitok reitak wōt ej ṃwiṇḷọk im ṃōjḷọk turin. Erak reiliktak juon wūnin bōb. Ej ba, ta ḷōṃa rej kadkad ke ta? Reitok reitak ejjab kijer in jibwe bōb eo. Ejja reitok reitak, reitok reitak im lale ewōr ta eloe. Ewōr ke armej. Eḷak reilōñḷọk. Ejjeḷọk jabdewōt raan bōb eo, ejjeḷọk bōb. Ejjeḷọk armej. Eto pein im letok in jibwe bōb eo. Ejinaan jibwe ebar kekake ba, āinwōt iwōj in jibwe bōb eo enaaj ta e. Ebar ḷōmṇak. Iuṃwin jet jekōn im bar reitok reitak im reilōñḷọk. Āinwōt euwōta. Ak eijeḷ bōb eo bwe eḷak ebbool bōb eo. Joñan ṇe juñata im jiped bōb eo ebūtōtḷọk. Joñan an baj ebbool. Jekdọọn ekōjekdọọn an mijak im lōḷñañ im jabdewōt eletok pein im jibwe bōb eo im jino lelōñtak. Ejinaaj itaak lọñiin ebar bōjrak im ja kōḷmānḷọk. Reitok reitak ereilōñḷọk ejjeḷọk jabdewōt. Ejujen jino an ode bōb eo. Eḷak ode bōb eo, eḷak būtḷọk elukkuun juon bōb ekajin ennọ ejja in kar oror kain bōb ro jān jinoin an leddik im wōnṃaantak ñan ñe eleḷḷap. Eṃōj, ej jujen ode bōb im iñti. Iñin tōṇa iaan moon eo eoktak im iñin tōṇa iaan miiñ. Etōl, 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 emaat dānnin bōb im lukkuun jeḷọk. Lukkuun mālij otem mālij. Ejibwe im jotoḷọk ak ebar reitok reitak. Reitok reitak im reilōñḷọk. Jān ewōr jabdewōt men eṇ eloe. Ej bar jino jillọk im kōḷmānḷọkjeṇ ak biruk. Ebar wōtlọk juon wūd. Ilbōk im reilōñḷọk, reilōñḷọk ejjeḷọk jabdewōt. Ebar jibwe tok bōb eo. Ode. Etōl kake, etōl kake, etōl kake, emaat. Ruo de wūd eṃōj an ode, ejino ebbōklọkjeṇ im ejino eṃṃanḷọk an mour. Ebar kōḷmānḷọkjeṇ. Reitok reitak. Ḷọk jet bar jekōn. Eḷak ilbōk bar biruk. Eṃōj ekar āindein im ḷak obrakḷọkjeṇ im bool. Ebōjrak an wōtlọk bōb. Eto an kōttar im ḷak ke ejjab bar wōtlọk. Ejibwe iep eo an im ajadik arḷọk. Ej ajadik arḷọk ak ej reiliktak. O reilōñḷọk ñan raan bōb eo ejjeḷọk jabdewōt elo. Eṃōj āindein an wānānḷọk reilik, wānānḷọk reilik. Elukkuun mootḷọk jān jikin eo. Etōpar iaar. Leḷḷap eo ej pād wōt ṃweo, eroñ ṃōjanḷọk in leḷḷap eo. Ej deḷọñḷọk ba, ejet, ewōr ke jeraaṃṃan? Lijjoon eo ba, ekwe, ewōr jerata ak ewōr jeraaṃṃan. Ielmenle, taje in ewōr jeraaṃṃan, ewōr jerata. Ak ke ejej men eṇ ibōktok. Ak jeraaṃṃan eo elōñ wōdwōd bōb im mat ijaje etto jān ia bōb ko. Ak ikar ḷōmṇak in ebōktok ak eban bwe men eo men in bwilōñ. Bwijin ro ke ij jab pād wōt iuṃwin bōb eo ak ej wōtlọk wūd ko im er ko ej wōdi, wōdi im remaat iḷak kajjioñ in kar atin ebōktok iien eo ej mat, ear jab bar waḷọk wūd ko. Eṃōj lijjoon eo ba, ejjeḷọk nana eṃōj ke kiin eḷap lọjiem ak kiin ña ij itōn mej aō kwōle. Ekwe ṇa Jelmen ke emaat aō maroñ in kallem kajjokwe ke ijekā likā ej jabdewōt. Iien eo ij rọọltok im kakkije iuṃwin bōb eo, iien eo ej waḷọk wūd ko im ior ko ña ij wōdi im bōk āinwōt aō mat im ikeḷḷọk wōt ḷōmṇak in ebbotok, ebōjrak an wōtlọk. Liō enaaj kain rot le. Kwōn kab bar etal ṃōk, kwōn kab bar etal ṃōk, ilju in lale ṃōk, ewōr ta enaaj waḷọk. Ekwe kiin ej ibboñ, inaaj bar etal lale. Erro kiki jọteen eo im bajjek bwebwenaṃ ḷọk. Ruj ḷọk in jibboñōn eo juon, lijjoon eo ejjañin bar raan wōt aer ruj im erro pepejaki im bwebwenato im ba, ekwe iọkwe bwe ibar moot in lale ewōr ta jeraaṃṃan an kōjro. Ebar likḷọk. Ebar likḷọk iuṃwin bōb eo. Ebar jijet. Ri-to ri-tak. Ri-to ri-tak eḷak ilbōk ej bar pidoḷọk juon wūd. Eṃōj kiin ejab wōde ak ej jutak ṇa ilowaan iep eo bwe ba kiin. Inaaj bōk bōb eo kain bōk ḷọk ñan ippān leḷḷap eo juon. Ereilōñḷọk ejjeḷọk bōb im jabdewōt raan bōb eo. Ejja bar kōmmeḷḷọk jān ak turuk. Ebar wōtlọk juon wūd in bōb. Eḷak reilōñḷọk, ettōtōñ laḷtak. Elukkuun mej an tōtōñ, ej tōtōñḷọk ñan leḷḷap eo. Leḷḷap eo ba, a iọkwe eok, iọkwe eok. Kwōn to laḷtak. Juon ṇoon iep. Kwōn to laḷtak. Eṃōj eto laḷtak erro bwebwenato. Lijjoon eba, taḷe kwe eo kwōj baj pijoḷọk wūd in bōb ṇa ijin ke? Eṃōj ḷọjjañ eo eba, bwe Jelmen. Iññā ikar itok inne im ḷak ilbōk ej wōtlọk wūd im. Wōn ej ba ña eo bar jet. Bwe kwōḷak reilōñtak ewōr ke armej. Ij jab lelo. Ekwe ejjab ña eo, kwōjab lo ṇe ikar joḷọk ruo wūd im kwōj ḷak reitok ña. Ekwe ña ṇe kiiō aijaje wōn eo inne. Bōlen bar jet. Ak kwōj tok jān ea? Ṇoon iep eba, kwōj tok jān ea leḷḷap? A ij itok jān iar ke kōmro juon bar leḷḷap otemjej in aṃro kwōle. Ānin ejjeḷọk ṃōñā ie im jabdewōt ak ña ikar itōn bajjek kappok ta eo imaroñ lo ñan kōmro leḷḷap eṇ juon, bwe leḷḷap eṇ juon epilo. Im ña wōt ej pād kōmro jiṃor. Aet, aet. Ekwe. Eo iep eo aṃ? Eba eo eo. Ekkanne im ḷak booḷ kōn iep men bōb. Eba ekwe. Lewōj kaṇe amiro kein kakajoor im kōmiro jabdewōt rainin. Ide kwaar eṃṃool wōt, ioḷe lukkuun ke emaroñ in jerak kwe bwe kwō lukkuun jouj ñan kōmro leḷḷap eṇ. Eba ekwe iọkwe eok, ak ej jipañ an ilik ejab im bar loe. Ejab loe, ej jako ḷọk wōt ak ejab im bar loe. Ebōk iep eo an im wōnāānḷọk. Eḷak ilbōk leḷḷap eo juon ej ṃōjañḷọk nabōjān eba. Ejjañin tōpar wōt lowaan ṃweo eba, ej etale ewōr ke jeraaṃṃan. Im jān jino, kwōn jerkaktok ṃōk im lale ṃōk. Kwōn letok ṃōk peiṃ im bar taḷmi ṃōk iep. Ebar lo iep eo, men eo ekkar wōt leḷọk pein im taḷmi. Eba, āinwōt bōb men kein. Ak bwiin tōñal. Ej bōd im erro wōdwōd. Wōdwōd, wōdwōd, wōdwōd. Kilep lọje erro. Ebwe āindein kōmarok iep eo im ḷak jota emaat. Erro bwebwenato bajjek jọteen eo. Ro jab bwebwenato tarrin bōlen 9 emmen 10 awa erro ej roñ ṃōjañḷọk. Ṃō iole? Āinwōt juon in ṃōjañḷọk. Ekwōn jab kōjro naaj ṃōjañḷọk in ta in. jeñak. Āinwōt ainikien jinoin ṃōjṇọḷọk in neen armej. Ṃōjṇọḷọk ito, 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 ippān ilo mejān kōjām eo. Iọkwe kōm ṃwiin. Armej. A iọkwe eok. Ak koṃij ita bajjek. Ke āinwōt ejjeḷọk kijeek im jabdewōt. Ekwe ke kōmro ṃōjṇọ bajjek ak kwōn deḷọñtok. Eṃōj edeḷọñḷọk. Ej bwebwenato. Ak eita leḷḷap ṇe ke ebajjek piọ im eñṇe ej noujek kiin ṃōṇe bwe epiọ. Ejjeḷọk amiro kijeek ke. Ak bōk enaaj kōṃṃantok ke ejjeḷọk nejimro ḷaddik bajjek im. Ekwe kōttōra etal im kōṃṃan eo en ettoñ im ettoñ. Ettoñ, ettoñ, ewaḷọk juon kijeek etan. Kōjọk kijeek im erjel eoilik im kōmāāṇāṇ eba. Kepaaktok, upaje bwe kōmiro kōmāāṇāṇ bwe en jokwe amiro kijeek. Ḷamde eo aerjel. Bwebwenato boñōn. Erraan ejjañin raan eo erro jab bar lo ejako. Jọteen eo juon, eṃōj kōrā in deo an ḷeo. Awi item etal etal kiin erraan eo an ruj. Im erjel ej pād ṃweo. Eo eḷeo jako jako im ḷọktok. Ej bōbtok ek, mā, ni, bōb. Ebooḷ iep eo an ej bōktok ñan ippān leḷḷap ro. Eṃōj kōrā in deo aerjel pād ṃweo etal eo im ḷọk in baj jet eo wiik im allōñ. Ekilep lọje leḷḷap eo juon. Im ḷotak juon nejierro ḷaddik. Ak etal im jako. Juon aerro leḷḷap eo ṃōṇōṇō ke ewōr juon nejierro ḷaddik. Ejjab kar jeraaṃṃan wōt kiin ej kab wōr ṃōṃaan maroñroñ ñan kōjro. Ej raar type e ḷaddik im etal im ḷak. Joñan kaṇe 10 jiṃa iiō. Ebar itok ṇo neem im ba ekwe. Ṃokta jān aō likūt kōmiro im etal jān kōmijel, inaaj bōktok juon kijen ḷaddik rein nejidjel ek. Eñṇe ikōṇe iaar in tōrwa im rej ba, tō. Im ejaje jako jān iiō ñan iiō, pād wōt iaar in. Ejako jidik bar itok. Ekwe, kijen ḷaddik eo nejin ṇoon eo. Eṃōj eba ekwe. Ikōṇe im kiin inaaj kwaḷọk kilen aō. Kilen eọñōd ikōṇe kijen ḷaddik ṇe bwe kōmijel en maroñ in baj ṃōñā aolep raan. Jako jako im ḷak watok, ej bōktok eo men in rej ba bọọro. Etan men in rej ba bọọro kōṃṃan jān liok. Liok kaṇe me rekijiñe, rekijiñe im kijiñe im rej kōṃṃane kọkoṇae kapin men in, edoulul bọọro eṇ. Kōṃṃan kọkoṇae kapin ak tuṃaanej. Ekwaḷọk kilen aer jil bōk metoḷọk im doṇae iaar in neen eṇ. Im juon im ḷak ṃōjin kōṃṃan meeṇ iturin im tarrin aor eo eṇ me men eṇ ej pād ie. Im kilen aerro libaakḷọk rej deñōt eo lọjet. Deñdeñōt e bwe en tō kaṇ ren jab etal ia, ren etal ioon lim metoḷọk im jibadekḷọk aor eṇ me eṃōj an kōṃṃane me bọọro eṇ ej pād ie. Enaaj raar deñḷọk eo lọjet im ḷak ṃōjin ewe eṇ eilbōk im ettōrje ioon lim metoḷọk eban wanlōñtak. Etal, etal, etal. Eban bar dio jabdewōt jikin bwe eṃōj aer kili ijeṇ ak jibadekḷọk aor eṇ me bọọro eṇ ej pād ie. Renaaj kanneḷọk, kanneḷọk, kanneḷọk. Elōñ jibōlkan, etulọk ḷaddik eṇ im kwaḷọk. Eḷak kwaḷọk, elōñ jibōlkan tō wōt. Eṃōj āindein kilen an kar katak in ḷaddik eo nejin eọñōd ikōn kij nejin, ak kijen. Eṃōj, ikōn eban jako jān arin ṃweeṇ. Ṃweeṇ rej ba Ṃōjjeañ, Wāto. Im ṃōṃaan in ṃweeṇ rekanooj in kōṇkōṇ ilo eọñōd, kain eọñōd otemjej. Im kwōjeḷā ñe ej jako ikōn iaar in ṃweeṇ ak rej tutu iaar, ḷap in jet iien kwōḷak ilbōk ebooḷ arin nānen kōn tō. Rainin ij bwebwenato kōn bwebwenato in ej kab ṃōj an likao ro ṃweeṇ peḷḷọk kōn apep, raar apep ke jibboñ. Im booḷ apep ko aer. Eñin ej bwebwenato eo, bwebwenato in ṇoon eo kab leḷḷap ro im ḷadik eo nejin. Im tō iien kijen ḷadik eo kab bọọr eo an. Ekwe, ña ij kwaḷọk aō